Zina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Takulandirani abale ndi alongo timvesera pa programu yathu ino ya Tiyankhuleni Ambuye. Siku la lero ndi la Mulungu lachiwiri mu nyengo ya Lent. Mawu oyamba achokera m'buku la Genesis mutu 15 ndime ya 5 mpaka 12 kupitiriza ndi ndime ya 17 mpaka 18. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Felix Kuluwina kuchokera ku Holy Rosary Likoni Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu achiwiri akuchokera mu kalata ya Paulo woyera yolembera a Filipi mutu 3 ndime ya 17 mpaka mutu 4 ndime ya 1. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Elemina Gangira kuchokera ku Holy Rosary Likoni Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu amtenga wabwino akuchokera mu mtenga wabwino wa Luka woyera ndime mutu 9 ndime ya 28b mpaka 36. Amene akutiwerengera mawu amtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Meshach Banda, a Capuchin Franciscan kuchokera ku St. Padre Pio Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu wa m'buku la Genesis. Pomwepo chauta adatulutsira Abrahamu panja namuwuza kuti, tayang'ana kuthamboku ndipo werenge nyenyezizo ngati ungathe. Iwe udzakhala ndi zidzukulu zochuluka ngati nyenyezizo. Apo Abrahamu adakhulupirira chauta, ndipo chifukwa cha chimenecho chauta adamuona kuti ndi wolungama. Tsono chauta adamuwuza kuti, ine ndine chauta amene ndakutulutsa ku Uri wa ku Kaldeya kuti ndikupatse dziko lino kuti likhale lako. Koma Abrahamu adati, Ambuye chauta, kodi ndingadziwe bwanji kuti dziko limeneli lidzakhala langa? Chauta adamuyankha kuti, tandipatsa ng'ombe ya zaka zitatu, mbuzi ya zaka zitatu, nkhosa ya zaka zitatu, ndiponso njiwa ndi nkhunda. Abrahamu adabwera nazo nyama zonsezo kwa Mulungu naziduladula pakati. Adayika mabanthuwo awiriawiri mopenyana-penyana mizere iwiri. Koma mbalame zija sadazidule. Mimphamba idadzatera kuti idye nyama zimene adaphazo, koma Abrahamu adazipirikitsa. Pamene dzuwa linkalowa, Abrahamu adagwidwa ndi tulo tofa nato, ndiponso adachita mantha kwambiri. Dzuwa litangolowa, kachisisira katagwa, mwadzidzidzi padaoneka m'phika ogaduka ndi moto, pamodzi ndi nsakali yoyaka, ndipo ziwirizi zidadutsa pakati pa nyama zodulidwa zija. Pa tsiku limeneli, pamene chauta adachita chipangano ndi Abrahamu nati, ndikulonjeza kuti ndidzakupatsa zidzukulu zako dziko lonseli, kuyambira kutsinje wa Igupto
mpaka ku mtsinje waukulu wa Yufurate. Mawu a Ambuye. Mawu achiwiri. Mawu a mkalata ya Paulo oyera kwa Afilipi. Abale anga, nonse pamodzi muzinditsanzira ine, ndipo muziwapenyetsetsa amene amayenda motsata chitsanzo chimene ife timakupatsani. Ndakhala ndikukuwuzani kawirikawiri, ndipo tsopano ndikubwerezanso molira misozi, kuti pali ambiri amene mayendedwe awo akutsimikiza kuti amadana ndi mtanda wa Khristu. Mathero awo nkuwonongeka. Zosangalatsa thupi chabe ndizo zili ngati mulungu wawo. Amanyadira zimene akadayenera kuchita nazo manyazi, ndipo amangoyika mtima pa zapansi pano zokha. Koma ife kwathu kwenikweni ndi kumwamba, ndipo kumeneko kudzachokera mpulumutsi amene tikumuyembekeza. Mpulumutsiyo ndi Ambuye Yesu Khristu. Iyeyo adzasandutsa matupi athu achabewa kuti akhale ofanafana ndi thupi lake la ulemerero. Adzachita zimenezi ndi mphamvu zake zomwe zija zimene angathenso kugonjetsa nazo zinthu zonse. Tsono abale anga, ndimakukondani ndipo ndikukulakalakani. Mumandisangalatsa ndipo ndinu mphotho yanga imene ndimayinyadira. Okondedwa anga, limbikani choncho mogwirizana ndi Ambuye. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mtenga wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Siku lina Yesu adatenga Petro, Yohane ndi Yakobe na akwera nawo kupiri kukapempera. Pamene iye anali kupempera, maonekedwe a nkhope yake adasandulika, ndipo chovala chake chidawala kuti mbee. Mwadzidzidzi anthu awiri anali kulankhula naye, ndiwo Mose ndi Eliya. Maonekedwe awo anali aulemerero, ndipo anali kunena zakuti Yesu azaphedwa ku Yerusalemu. Petro ndi anzake anali mutulo tofa nato. Koma pamene adadzuka adaona ulemerero wa Yesu, ndipo anthu awiri aja anali naye. Pamene iwo aja anali kulekana naye, Petro adauza Yesu kuti, Aphunzitsi, n'kwabwino kuti ife tili nawo pano. Tiloleni timange misasa itatu, umodzi wanu, wina wa Mose, winanso wa Eliya. Sadali kuziwa zimene anali kunena. Anali kulankhulabe, padafika mtambo nuwapimba, ndipo ophunzirawo adagwidwa ndi mantha pamene mtambo udawapimba. Mu mtambomo mudamveka mawu kuti, uyu ndi mwana wanga amene ndidamsankha, mumumvere iye. Ndipo mawu atamveka choncho, ophunzira aja adaona Yesu ali yekha. Iwo adangokhala chete masiku amenewo, osafotokozera munthu wina aliyense zimene adazionazo. Mtenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Abale ndi alongo,
la mulungu la chiwiri la lero ndi siku lomwe limachulidwa pa Chingereza kuti transfiguration, kusinthika kwa Ambuye Yesu Kristu papiri. Ndiponso tikaona zimene zidachitika tipunzirapo kapena kutengapo mapunziro ambiri. Poyamba, Ambuye Yesu Kristu anali ndi ophunzira awo atatu. Ndiponso si chiyambi Ambuye Yesu Kristu kutenga anthu awa kupita nawo kumalo opemperako. Ankawatenga kawiri. Awa anthu Ambuye Yesu Kristu ankawatenga chifukwa ankafunisisa kuti musogolomu akale mboni za mphamvu. Ndiponso zimene zidachitika tikuona kuti mawu amene Eliya ndi Mose adalankhulana ndi Ambuye Yesu Kristu ankayalankhula kawiri akuti azaperekedwa m'manja mwa anthu oyipa, ansembe ndi afarisi, ndiponso azazunzidwa ndi kuphedwa mu mzinda wa Yerusalemu. Tikakumbukira Petro siku lina sanawalandire mawuwa, ndiponso adawauza Ambuye Yesu Kristu kuti ayi Ambuye izo zisachitike. Koma Ambuye Yesu Kristu anamuzuzula chifukwa anaziwa kuti zimenezi zikuchokera maganizo ake, si maganizo a Mulungu. Tikutengapo phunziro lina loti Ambuye Yesu Kristu anabwera pansi pano kuzakwanirisa zimene Mulungu ankazifuna, si kuchita chifuniro chawo. Komanso chifuniro cha Mulungu nthawi zina chimakhala chovuta kukwanirisa, si kuti ndi chinthu chapafupi, koma kumakhala kuzipereka. Ngakale Ambuye Yesu Kristu kuzipereka, ngakale kutaya moyo wawo kuti achite zimene Mulungu akufuna. Efeso tikuphunzirapo kuti tiyenera kuzipereka kwa tunthu, ngakale kuziperekako nthawi zina kuzafika potaya moyo watu. Chifukwa kwa Mulungu ngakale titaye moyo watu tizaupeza. Ndiye Yesu Kristu potenga anthu atatu ophunzira awo afuna kutiphunzisanso kuti moyo wa Ambuye Yesu Kristu sunali opweka. Ifenso si zonse zimene zakhala zopweka tili pa dziko lapansi. Makamaka pokhala a Kristu sikuti Ambuye Mulungu azatichosera zovuta zonse ayi, koma azatipasa mphamvu zopirira zovutazo ndi chikhulupiriro mwa iwo. Pokhala a Kristu tizapeza zinthu zina zotibwezera mbuyo, zotiopseza kwambiri, koma tisataye mtima chifukwa Ambuye anatilonjeza kuti tizakhala nanu mpaka matero a dziko lapansi. Ndiye pakusinthika kwa Ambuye Yesu Kristu titengerapo phunziro loti tilimbikire kukhulupirira Mulungu. Ndiponso tikuona zinthu zikuchitika zisanachitike Ambuye Yesu Kristu akupempera. Ophunzira awo ali mutulo. Ili ndi limene linali vuto lawo ophunzira Ambuye Yesu Kristu, kuti nthawi yopempera ankagwa mutulo. Ndi chimozimozi pa siku limene Ambuye Yesu Kristu adaperekedwa ali munda wa Getsemani, anthuwa anagonanso. Ndiye tikuchenjezedwa kuti pamoyo watu tiyenera kuchita zofunikira kuti tikale a Kristu enieni. Makamaka choyamba tizikonda kupempera. Pempero limatilimbisa pamene tikulowa mu zinthu zovuta. Pempero limatipasa mphamvu kapena mangolomera okhala a Kristu eni pamoyo watu. Ambuye Yesu Kristu akutiphunzitsa pamene chinthu kapena zinthu zazikulu zovuta zikuwagwera ankapempera kwambiri. Efenso tikonde kupempera. Sikungozuka nomanena kuti ayi tipange misasa itatu, koma sitiziwa kuti misasayo izatitandiza bwanji kapena anthu amene tikuona abwera bwanji. Ndi chifukwa Ambuye Yesu Kristu ankapempera kuti zinthu zinachitika. Petro sanaziwe zimene ankalankhula chifukwa anali mutulo, anangozuka mutulo.
ndiye ifenso tisakale antu olankula monga tili muturo koma mulungu azatipasa chiyembekezo kapena chikulupiriro chozama ndiponso tizamvesesa chikulupiriro chatu pamene tikukonda kupempera. Tiyeni tipempere pasiku la lero kuti ifenso tisamagwe mutulo nthawi yofunikira kwambiri makamaka ya mayesero tizipempera. Chifukwa Ambuye Mulungu angatipase mphamvu zonse zimene tikuzisowa tikakonda kupempera. Tisamataye mutima kawiri ndiponso tiziziwanso kuti ukala mu Kristu si chinthu chopweka koma tiyenera kukala antu olimbikira. Ndiponso nthawi zina antu fe moyo watu uzaopyesedwa chifukwa chokulupira mwa Ambuye athu Yesu Kristu. Tisataye mutima tikulupire Ambuye tikale ndi chiyembekezo mwa iwo ndiponso Ambuye azatipasa zimene zikutisowa. Chifukwa ngakale Mose ndi Eliya aneneri akale atisimikizira zimenezo kuti Yesu Kristu nditudi ndi Mulungu wosakayikira. Amen. Amen.